استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إلى أعلامنا وبه شيخنا الفاتحة. إياك نعبد الصراط الذين أنعمت عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف. Jadi malam Sabtu yang kemarin bahwasanya orang yang memandang akan kisah kebaikan dirinya, memandang dan belum kawa berubah, suka banget dengan memandang kisah kelebihan diri, maka orang itu morai ngarannya. Orang itu berisi penyakit riya. Wa in abadallah fi jabalin. Sekalipun orang itu beribadat sorongan di atas gunung pulang, kada danang tahunya, kada danang melihatnya. Nah, kemudian Ibnu Athaillah menambahi penjelasan yang lebih jelas lagi. Istisyarafuka ayyuhal muridu ay mahabbatuka wa mailuka. Ketujuhnya ikan dan memilihnya ikan. Mail dan mahabbah itu sama. Mailul qalbi yaitu mahabbah. Nah, suka dan ketujuh benar hati an ya'lamal khalqu, bahwa makhluk ini tahu. Ikam suka makhluk ini tahu, baik ikan nang memberitahu atau orang nang memberitahu. Ringkas kata, ketujuh kita, orang tuh tahu, makhluk itu tahu bikhususiyatika, bahwa ikan berisi kelebihan dan kebaikan. Ay bima khassakallah bihi min ilmin nafi'in aw amalin salihin aw ahwalin batiniyatin. Ketujuh kita suka banget, senang bahwa orang tuh tahu kita berisi sesuatu yang dilebihkan oleh Allah, baik itu min ilmin nafi'in, berisi ilmu nang bermanfaat, jar orang kampung ini ilmu tinggi, dan amal yang soleh, banyak berisi amal, dan amalan hati, ahwal yang di dalam hati. Nah, tahu orang bahwa seorang nih bisi ilmu banyak, bisi amal banyak, johir dan batin. Himung kita tuh himung, orang tuh tahu kita ini bisi kayak itu dalilun, itu cukup jadi bukti ala adami sidqika fi ubudiyatika, bahwa ikan belum bujur menjadi hambanya Allah subhanahu wa ta'ala. Ikan itu masih hamba pujian, hamba pujian. Asalnya, sumbernya ialah memandang bahwa kisah kelebihan diri itu ada. Nah, itu pang asal segala penyakit ru'yatun nafsi, asal segala penyakit ridha anin nafsi. Jadi siapa aja hendak bagus hatinya, satu dulu nang harus diamalkan begamat,
Jangan memandang bahwa diri kita berisi kelebihan. Kelebihan itu ampun orang, itu aja. Jadi bilanya ada permintaan gretek nafsu, hendak dipuji, napa jer kita nafsu nyawa hendak dipuji, bisin apa gerang? Bisin apa? Nyawani kada bisi napa-napa. Unda kada setuju lawan permintaan nyawa. Karena unda tahu betul diri unda ini kada bisi apa-apa. Ini yang disebut adamur ridha. Kada mendukung kehendak nafsu. Tapi bilanya kehendak nafsu tadi didukung, bepipinta, lalu terjadilah maksiat-maksiat yang lain. Sumbernya ru'yatun nafsi. Jadi kita nang anum-anuman, hendaklah jangan merasa berisi kelebihan. Walaupun menuntut ilmu, walaupun sekolah di pesantren, walaupun apa nang digawi, apa nang diamalakan. Nah, itu bukan kisah kita, itu aja. Jadi apabila kena begaul, berkumpul lawan kawal, membawa tawaduk, kada membawa takabur. Biasa aja, santai. Walaupun ilmunya banyak, walaupun amalnya banyak. Kayak nang itu akhirat kelak. Misal dunia ikam neh muha diulahapan Tuhan khususiat bungas misalnya. Mun dibanding kucing bungas ikam dah. Nah, lalu diri ini merasa undani bungas, nah itu bahaya. Bahaya. Amun dipanjangi kesah berbahaya. Langsung dikat saja. Unda kada bisi kesah itu. Nah, apabila dipanjangi berbahaya. Kada boleh berbungas-bungas lah guru. Boleh, tapi jangan dirasa itu kesah seorang. Oh, harus berbungas-bungas, tapi jangan dirasa itu kesah seorang. Jangan dirasa. Paham kata? Nah, maka apabilanya kada diperhatikan mawai timbul tak, mawai itu timbul di hati, lalu merasa rapi baju, merasa bungas muha, merasa putih kulit, kesah seorang kada, lalu betetagih aja tak, minta dilelek orang, minta dicengangi orang, betetagih karena inya ru'yatun nafsi. Inya memandang kisah inya, kelebihan dirinya tuh ada. Lalu betetagih, jakanya di kendaraan tak, anu menampayakan nang labih tadi bang. Jaka di mobil tuh kayak tujuan tak. Padahal betunduk aja orangnya nih. Kadang nang model anu santai aja berjalan. Cuma hatinya berkehendak orang memujiinya. Orang harus memujiinya. Kenapa? Karena inya telah merasa dirinya berisi kelebihan. Nah itu pahamlah. Nah, kamu mendengar kisah langsung guru Seman datang ke Martapura, kada bepadah alim. Kada bepadah alim, bepadah bungul. Karena itu kisah nang sebenarnya diri. Bepadah bungul. Ada kita hanya ayat sebuting aja penghafal. Watawasau bil haqqi watawasau bis sobri. Hadisnya sebuting juga hafal, innamal a'mal binniyat. Itu aja sebuting. Jadi ayat sebuting hafal nih, hadis sebuting, kayak tuan guru besar sudah, wali kutub. Ini rasa. Kenapa rasa itu ada? Karena mengaku berilmu. Nah,
Kenapa rasa itu ada? Karena merasa diri baisi ilmin nafi'in tadi. Masya Allah. Kan jadi di situ perjalanan hati. Perjalanan hati mengenal dulu bujur-bujur. Seorang ini kada bisi napa-napa. Itu aja. Adapun yang berisi apa-apa kelebihan maksudnya itu hanya Allah subhanahu wa ta'ala. Nah mudahan mudahan bila ada masih suka diketahui orang diri ini bisi kelebihan, maka sukanya kita itu jadi bukti bahwa kita belum pinandu diri. Kalau orang pinandu diri, inya supan. Kenapa jadi supan? Karena jerinya unda pinandu banar lawan diri unda. Siapa unda? Kada bisi napa-napa. Nah jelaslah, pahamlah. Nah, li'anna sidqa fil ubudiyati, karena bujurnya seseorang di dalam menjadi hamba Allah satu aja, huwa tarhul aghyar, buang habis-habis ada kisah yang lain dari Allah. Itu aja, buang habis-habis kisah aghyar yang lain dari Allah, terbuat diri. Biasa nang paling kandal kisah hijab tuh diri. Nah, duduk di warung dasar bungol kadusah bapada alim walaupun bisi ilmu nan kayak tata ya lah kada tapancing kada tapanasi. Kalau tapanasi tuh belum lagi sempurna jadi hamba. Nah, duduk di warung selawar katok baju kaos ya lah, padahal orang ini bisi duit 750 triliun, padahal sandal gapit aja duduk kayak di warung. Ada orang koyo banar, mobil datang paling harap berisi baju sepatu adanya santai ya. Nangaran orang fakir kada kawa melawani, titik itu aja. Amun masih beingoh merasa sugih ngaliham lalu bulik ke jata adangi bang sepai. Nah nenek adangi bang sepai ya kan. Nah, lalu berganti baju batu pang, lalu bokoyo juga dengan maksud mongoyoi melihatakan seorang nih sugih. Ada kita disuruh bilanya ada orang nang koyo dilawani supaya ampih kekoyoannya, melawaninya bahwa ini nang kita bawani kesugihan Allah bukan kesugihan kita. Ada kita melawani membawa kesugihan seorang, madahkan orang koyo salah sekalinya seorang koyo juga. Mbah merasa sugih, mbah merasa bisi harta. Ada orang alim inya melawani orang kaya itu bila ada nang diisi anu sombong nih, lalu bisi mobil apa inya hedang inya supaya ranai undah hendak melihatakan kesugihan Tuhan. Nah ini nang alim. Ada nang bungul bin tambuk membawa kesugihan seorang nang di bawah. Nah ini yang dimaksud belum sidik dalam ubudiyah. Jelaskah? Pahamkah? Ada orang nang pina koyo banar, koyoi juga jar Nabi. Maksudnya jangan mengoyoi dengan kelebihan diri, tapi nang di bawah adalah kelebihan milik Allah. Jangan salah paham.
Amun membawa kelebihan diri juga itu seorang masih berputar di kelebihan diri ngarannya. Han jelaslah. Ringkas kata nina anum-anum ni dah anu rancak pina mencungo aja. Koyo. Mun dipadahan wali kutub tuh Bang. Ini santai aja santai. Orang kadang-kadang tahunya seorang bisi ilmu. Kada apa juga memang seorang kada bisi. Ya Allah. Orang kadang-kadang memujinya seorang bungas. Kada apa memang seorang kada bungas. Banyu menek. Datang di mana bungas? Bawa mahong. Seminggu aja gak akan dibantal. Bepirus bantal. Memang kada bungas. Bapak sedih, bapak tersinggung. Lalu dihapak orang, bapak marah, pidik. Pidik ngarannya orang. Bongol aja orang. Berani ya, dasar bongol. Tambok nih orang. Dasar bujur. Alahan pada tambok. Di atas tambok tuh. Apa? Berbau. Mbah, di atas tambok tuh pada berbau lagi. Kada tersinggung. Nah ini untungnya orang nang kanal diri. Untungnya tuh orang kanal lawan diri. Ini nang kada kanal memang berbahaya. Jadi sidik dalam ubudiyah itu apa? Tarhul awiyar. Wa adamul iltifati ilaiha ra'san. Dan kada pernah terlelek lawan awiyar, lawan nang lain dari Allah. Ra'san sama sekali. Tidak pernah. Amun terlelek, maksudnya terlelek tuh kenapa bepaling bejauh itu ragu-ragu masih ngarannya. Mun kadedak mun kadedak amun masih becingang mintu kayak ada lagi. Nah kayak ada lagi. Falau kunta sadiqan fi ubudiyatir rabbi, kalau ikam jujur jadi hamba oleh Tuhan, artinya siapa yang ikam? Tuhan. Siapa nang ikam cintai? Tuhan. Siapa nang ikam sayangi? Tuhan. Kalau bujur kayak itu, laqana'ta bi'ilmihi bik, niscaya ikam merasa puas dan gembira, rasa cukup sudah. Asal Tuhan aja nang tahu, apalagi ayang cukup tahu, kenapa orang lain harus tahu? Cukup aja sudah ayang tahu, selesai. Walan tuhibba an ya'lamaka ghairuhu, dan ikam kada tapikir, apalagi ketujuh tapikirnya kada bahwa orang lain perlu tahu tentang engkau. Kada terpikir. Mbak sudah ayang nih tahu, sudah hai. Kada harus terpikir kayak apa yuk orang lain tahu juga. Apalagi katujuh terpikirnya kada, apalagi ketujuh. Nah jadi rombongan maulid silahkan terus jaga hati. Hati dijaga. Bahwa ini kisah orang, jangan merasa kisah seorang. Nang bawa syairnya, nang mukul terbangnya, nang bawa bukunya, ya Allah, nang bawa sound systemnya, nang bawa apa lagi anu macam-macam sampai nang membawa makanannya tah, membarakat nih. Pokoknya ini kisah orang. Kadang-kadang godaan itu kan pujian datang. Nah pujian itu harusnya mengingatkan kita bahwa pujian ini kadaka kita. Itu maksudnya. Hikmatnya Tuhan mendatangkan pujian, memadahkan non kita nih, mengingatkan ini kadaka kita. Nah minto aja. Situlah membaca syair bagus banar biar senyum aja kita. Situ yarmunnya sudah mukul terbang uma unda jar mendengarkan asa kayak pekah begentar hati, senyum aja. Kenapa? Pujian tadi mengingatkan kita bahwa itu bukan ke kita nih kedada bisi kesa itu bisa.
Nah asalnya tadi tapi ingat, datang pujian jadi ingat, jadi berhati-hati. Nah itu rombongan maulid. Nah teteh nang anum-anuman nih. Lalu tukang syair berapa ikung, tukang sahut berapa ikung, tukang terbang berapa ikung, nah tukang makani berapa ikung kan gak itu? Santai aja. Pokoknya nih kisah orang ada godaan hendak memandang diri. Nah, iya kah? Iya kah? Nah, wih ini pulanglah. Jaga tadi panghati. Macam-macam. Mun salah benar kada cuma dijaga hati. Yalah. Nang kayak bubuhan nikam nih nang santai. Santai aja. Betapih baju koko. Nah ya lah kopiah putih sudah hai. Ini kada seragam pulang. Oh. Bedasi bertahan. Salah lah kada salah, cuma jaga hati dijaga, jaga hati. Karena apa? Hati tadi bang, hati kada kegampangan hati. Benda paling berharga di alam semesta hatimu, bukan muhamu, bukan badanmu, hatimu. Fatagharu ala halika min ru'yatil aghyar. Fatagharu ala halika min ru'yatil aghyar lahu. Bila ikam tuhib, asal tadi lam tuhibba. Bila ikam mencintai, tatagara tertipu ikam, tabunguli ikam, ala halika atas hal hatimu, rusak hati. Kenapa? Min ru'yatil aghyari lahu. Karena ta'itihi ada kisah lain pada Allah, yaitu kisah diri. Nah jadi itu adzan nggak? Ayo jah. Jadi dirasa-rasa. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Jadi asa timbul nih catok. Nah, asa timbul, asa merasa bagus, asa merasa napas panjang, bisi gerang. Ya nangjar almarhum guru kalau di Hadramaut tuh kan sudah Allahu Akbar, Bismillahirrahmanirrahim. Lagunya kakak itu jating kalong sangkut aja, santai. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Kata repot bubuhannya tuh mengaji juga. Alif Lam Mim. Dzalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin. Itu aja. Kada hendak nang model behimat-himat, salahlah nang behimat-himat. Jaga hati, itu aja. Jaga hati, karena kalau kada dijaga hati bisa-bisa menimbulkan kisah diri. Nah itu aja. Ya Allah, ini nang anum-anum nih bah sudah kalau turun ke toko tuh aja. Selawar jin. Baju buaya, krokodil, baju buaya, kacamata spion, kacamata hitam, sepatu mengharap. Salah lah kada. Cuma kalau kada dari awal becaramin menjaganya, bisa jadi di tengah jalan kena khilaf, salah penjanak, napa bincul, peler, jadi bincul de papa. Alhamdulillah, jadi tahu kita, rasakan dia kan, kisah diri itu anak timbul terus.
kisah kelebihan diri ini nah asa hendak timbul terus. Asa hendak timbul terus tuh nah. Aku pernah mendengar almarhum guru Bangil lawan almarhum guru menghadiri haul di Jawa. Jadi di mana datang duduk di mana di Buncuk duduk. Jadi melihat mobil juga membawa Habib yang dimuliakan dan dihormati. Jadi jar guru Bangil jai culeti orang han kaitu menghormati kadang malang-alang jaya maambili Habib pakai mobil puga. Artinya kayak itu ini bicara nang memuliakan. Sidinnya di mana? Jauh di Buncu berduaan duduk. Nah, guru Bangil. Almarhum guru Cantung, guru Dahlan Cantung. Disuruh jadi imam, bisa kumpul belawas wudu. Ada nih kadang mau juga akhirnya nang lain juga jadi imam. 4 berjamaah musalla sekumpul di hujung belakang jauh. Itu bang, mereka itu menjaga bujur. Karena nafsu itu ikam bila kada dijaga membahayakan. Jadi orang-orang bahar itu kayak itu tak. Karena kisah pulang jar bacaan doa nih juhong sikong juhong situ setengah jam betul tunjulan aja. Ayo kadada padahal jago doa bertaan nih bisa baca doa bertaan cuma apian aja ya. Kenapa nang patut membaca tuh orang itu orang bari nang patut membaca tuh orang lain seorang. Nah, jadi pian aja karena sikong pian aja terputar ke sini pulang surong pulang terputar pulang. Jadi tuan rumah nih lawas mahadani kesian orang bahari kitab dardir mi'rab nih diandak di bantal diandak di atasnya bisa bertahan baca kitab kuning tapi kadang-kadang besurong diri betul tunjulan. Di Mekah jagau-jagau ulama Syed Amin Qutbi, Ahmad Al-Hijazi nang lain-lainnya Syekh Ali Maliki berkumpul jadi imam betul tunjulan tuh bang sikong ya betul tunjulan ya pak. Soalnya guru aja jadi imam betul tunjulan. Nang penting hati jaga, jangan pernah merasa patut menduduki kedudukan orang. Jangan pernah merasa walaupun kisahnya duduk tapi kadang merasa itu kisah seorang. Itu nang dijaga. Anta syamsun anta badrun anta fi dunya imam. Nah jadi imam walaupun jadi imam jangan merasa itu kisah seorang. Itu jangan dijaga. Walaupun jadi imam kita nih dahanu, nah itu dahanu maka banyak banget luputnya bila sudah jadi imam tuh. Allahu Akbar,
kono hidung. Bismillahirrahmanirrahim. Kono tuh pangke sadiri. Alhamdulillahi rabbil alamin. Makah sasat meh. Tapi sasat makahnya. Koyo di kita nang merasa, orang mana tahu, orang mana melihat, orang mana mendengar, kita jaga. Jaga tadi bang. Kemungkinan pernah mendengar kisah riwayat orang saleh duduk berjamaah di belakang imam 40 tahun. Di belakang imam terus. Sekalinya hari itu ada uzur, kada kawa turun sungsung, lalu tak ke belakang. Mendudukkan diri di belakang, lalu tegretek di hati, kada pantas ku duduk di sini, nilain levelku di sana. Merasa ada level itu apa? Ya makom lah, titel, minta aja. Pasnya aku tuh di situ, kada pantas di sini, kesah diri kada, Aku tuh pantas di situ, ada di sini. 40 tahun sidin mengqadha sembahyang yang duduk di muka itu. Ayo orang, saking apanya? Saking diberitahu oleh Allah kekurangan diri. Bahari ada riwayat hidup seorang istri yang memanggil suaminya, padahal suaminya ini dipandang orang, dimuliakan orang, bahkan dikenal bagus dan baik. Apa kata istrinya? Ya murai. Hei orang nang ria. Sang suami berkata, qad wajadti ismi. Kau yang tahu siapa aku. Kau yang mengenal siapa aku. Orang tahunya aku mulia, orang tahunya aku hebat. Aku bukan orang hebat. Nang lucu, aku kada hebat biar nang laki, tapi merasa hebat na bungo bintambo. Jakannya lah hebat, tapi kada merasa hebat, kada apa? Atau hebat, tapi sadar diri kada hebat, kada apa juga. Ini lucunya, kada hebat, merasa hebat. Nah, mintu. Iyalah. Jelaslah. Paham? Nah. Insyaallah, Tuhan ampuni dosa kita. Qala ba'duhum, telah berkata sebagian ulama tasawuf, man ahabba, siapapun yang suka di hatinya, an yattali'an nasu ala amalih, bahwa melihati oleh manusia atas gawiannya, maksudnya mengetahui. Barang siapa ketujuh, ya kan? Ketujuh benar. Bila orang itulah tahu lawan dirinya imong benar. Baik inya nang mengesahkan atau orang nang mengesahkan itu nah. Apa tuh? Oke, dapat. Hah? Oh. Iya. Ketujuh benar bila inya tuba amal diketahui orang, padahal orang kada ada lagi nih, cuma ketujuh. Karena apa? Inya merasa dirinya hebat, minta bahwa murain orang itu sudah dicap pria. Walaupun belum ada yang melihat, walaupun belum ada yang tahu, tapi ahabba sudah, kepingin. Haba apa tadi? Ala waman ahabba pulang. Siapa ketujuh? Am yattali'an nasu ala halih. Pulang bahwa
manusia tahu lawan amalan hatinya. Penyabar tahu orang imonginya, husnudzon tahu orang imonginya, fahuwa kadzabun, itu berarti dusta, jadi hambanya Allah, kadzab. Hadza fi bidayatis suluk, masya Allah, hadza fi bidayatis suluk. Ini baru permulaan jalan menuju Allah, yaitu masalah suka melihati kisah kelebihan diri. Ini digamati, dihapus. Ini gawian bagus-bagus saja lah, jangan pernah mengalilu kena. Gawian bagus-bagus saja, tapi jangan merasa nih kisah seorang itu aja. Diam aja. Tulak ke masjid betapih, berbaju koko, berkopiah putih, sudah alami kan? Biasa aja. Turun sembahyang peturang, biasa. Bejikir betesbeh dulu, no hatan hanak sembahyang. Karena apa? Cuma ingat nilain kisah seorang. Nilain kisah seorang. Kalaupun hendak ikam menimbulkan kisah nang sederhana, ingatakan nang nyamannya aja. Ini kisah gawian abah, itu aja. Karena ikam mene siapa? Nah, ini kisah mene. Ini mene ba amal nih. Mene siapa nih? Mene abah. Berarti nang ba amal nih siapa? Abah, itu aja. Itu dulu sederhananya, supaya seorang jangan memandang ada kisah seorang baca Quran. Kalau apalagi di tangan orang banyak, nah di masjid, auzubillahi minasyaitonir, jangan ganggu orang. Bismillahirrahmanirrahim, maju orang nang sembahyang ini itu ganggu mana ulah sepak orang. Kita santai aja, yalah. Nah, tuntung saat membaca Quran itu, nah barang siapa ketuju bahwa inya membaca Quran ini adalah diketahui oleh orang, inya bisi kelebihan kawa baca Quran, inya suka orang tahu kelebihan itu, maka orang itu adalah morai ria. Atau ketujuh amalan hatinya ini diketahui orang, maka ngarannya inya mengaku bisi amalan, ya Allah, mengaku bisi amalan kadzab, dusta, kada bujur. Datang di mana bisi amalan, unda penyabar, uyo, unda penyukur, uyo, kada. Nah, jadi ini coba santai aja, santai, yalah. فإن تحقق العبد في المعرفة ومشاهدة الوحدانية الصرفة, bila sudah mantap bujur seorang hamba mengenal Allah dan mengenal diri, dan musyahadah terus hatinya kepada kisah yang satu, sarfati 100%, kada bercampur napa-napa, ujarinya nih kisah orang, nih kisah orang, nih kisah orang, nih kisah orang, itu fala ba'sa bil ikhbari bi a'malihi, kada apa lagi inya berkesah-kesah tentang amal ibadahnya. Lalu terkarang kitab Lataiful Minan karangan Abdul Wahab Sya'rani, wa mimma an'amallahu alayya, setengah dari nikmat Tuhan yang dikasih kepadaku, kata beliau begini-begini, aku bepender lon buaya, ujar Sidin. Buaya paham lon aku paham lon buaya. Bekesah Sidin tentang kelebihan Sidin. Ini orang walaupun bekesah, inya kededa rasa di hati mengesahkan dirinya. Inya mengesahkan kelebihan Allah, bukan kelebihan dirinya. Ini tahaqqaqa sudah. Ini sudah bujur mantap, makrifahnya mantap,
musyahadah memandang kisah nang 100% mantap, ayo japala bahasa. Kenapa Pak? Nah, dan Allah pasti ada memberi kelebihan kepada seseorang agar jadi ikutan. Bahkan yang masyhur itu karena berkat yang mastur. Jaka kada nang mastur nang tersembunyi, maka wali nang masyhur tu kada beberkat. Jadi lampu ini jadi menyala bukan karena picikan, tapi karena baterai di dalamnya. Nah ini nang tersembunyi, nang tersembunyi ini nang mengolah lampu tu menyala. Nang mengolah menyalanya lampu tuh karena ada nang tersembunyi. Nang tersembunyi itu siapa? Kada tahu Bang. Itu nang mengolah berkatnya nang masyhur. Jadi nang masyhur nih kada kau agak-agak jaka kada si mastur. Nah si mastur batasannya tersembunyi, nang masyhur si masyhur. Maka anak pertama ngarannya masyhur, anak kedua ngarannya mastur, abahnya masykur. Allah, jadi santai aja Ikam. Kada apa? Ikam duduk di saruan disalamani orang nggak kada guyang hati. Santai aja nih kada. Pengorbanan aja. Situ disalamani. Seorang kada. Ini wali kutub tahu kada. Kisah diri, rasa ada. Allah. Asa tersinggung, asa marah, asa kecewa, semua rasa itu bersumber dari ru'yatun nafsi. Karena menganggap ada bisi kelebihan, itu aja. Santai aja, santai. Malah kita melihat orang tuh diciumi tangan, himong melihat orang yang diciumi tangan. Itu di Hadramaut, bila ada orang yang dimasyhurkan oleh Allah, semua ngumpul. Senang, karena itu memang kenyataannya begitu. Orang yang masyhur, orang selesai. Tapi nang merasa seorang kada mau tak, asa bakalangan di hatinya, lalu bersaing aja tak, betulis di muka gang guru tasawuf top. 100 meter belok kiri, tiupnya oleh angin. Arahnya pas tak kuburan. Arah panah salah. Wal adhari dan kada papa betampai. Limahasini ahwalih, bagi hal hatinya nang bagus-bagus. Kesakan aja. Kada papa. Yu'addiya, nah supaya inya nang menampayakan kelebihan Allah, menampayakan kehebatan Allah, liyu'addiya, inya mengamalkan, menunaikan haqqa syukriha, lalu bersyukur inya melihat nang harap tuh Allah, dipujinya Allah, bukan inya nang minta puji. Itulah wali songo yang menampilkan kelebihan-kelebihan melawan penjajah Belanda. Bukan mereka yang punya kelebihan. Mereka menampaikan, nang ditampaikan ini kelebihan Allah. Mereka puji Allahnya. Bukan inya nang minta dipuji, Allahnya. Sunan Kalijaga nang ulah tihang masjid napa? Demak. Bakas sibitan dari tihang-tihang yang diolah sunan-sunan lain. Jadi sibitannya itu nang dikumpulkan siden jadi tihang. Mereka melihat kelebihan Allah, lalu mereka memuji lawan Allah. Supaya memuji Allah harus kelihatan kelebihan Allah itu, harus diperlihatkan, dan mereka memperlihatkan supaya menyukuri. Ada kita memperlihatkan supaya dipuji. Lain itu wali, kita wala. Lain. Nah, ya parang nih, tepaling. Itu wali, kita wala.
sembahyang di atas banyu. Ya Allah, ada kita, ada batang, cuma orang ada melihat. Nah, sembahyang di atas banyu juga. Ini bedanya wali lawan wala. Mereka menzohirkan fadlullah. Hadza min fadli Rabbi. Ini jerbuhannya nang harap tuh Tuhan, nang hebat tuh Tuhan, nang sugih itu Tuhan. Kagum mereka lawan Tuhan saat timbul kelebihan Tuhan itu. Tidak pernah terpikir oleh mereka ini kelebihan mereka, ini kisah mereka. Lalu kadedai minta dipuji. Sunan-sunan nang 9 dah nang menyiarkan agama Islam datang pertama ke Gresik. Maulana Malik Ibrahim, dzurriyyatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Iya kah? Disangui oleh perguruan mereka ilmu, nah, dan kepahlawanan, karamat timbul pulang, maginnya begapuk. Tapi mereka kadang merasa diri mereka itu ada kita nih belum cukup lalampahannya. Keluar pas saya mengesahkan diri, jadi tampil itu mudarat, bukan manfaat tapi mudarat. Nah, akhirnya mereka setelah menampilkan kelebihan orang, jarbuhannya nih nangka ini orang nah, nangka ini nah orang nang nomor 2 waliyaqtadiya bihi ghairuhu. Lalu orang nang kada tahu dengan kebenaran melihat, oh iki nikah kebenaran, kai nikah nang bujur mintu aja nah secara johir. Orang nang kada tatamu Rasulullah, lalu ada wali nang menampayakan akhlak Rasulullah, jadi jarbubuhan nang kada tahu, oh kai nikah akhlak Nabi, kai nikah akhlak Rasul. Jadi mereka sepertinya melihat Rasulullah, sepertinya mereka memandang Rasulullah. Nah, sinang menampayakan pun merasa ini kisah Rasulullah, ini akhlak pemurah Rasulullah. Jadi inya memuji Rasulullah, nang melihat menuruti Rasulullah. Selamat ada kita ini menampayakan kelebihan, meminta puji. Nah, di situ luputnya. Lawan kita nang harus diturut. Bila orang kada maasi, tampiling sako. Nah, ini bahayanya. Peleng neh jar. Ini tuh habung mulai jar. Nyoto kada undani sudah menyuruh nyawa ini demi kebaikan, bukan demi tiwadak. Nyawa ini maasi kada apa peleng neh jahan marah. Ada orang nang jadi guru yang mereka menampaikan akhlaknya Rasul, nang kainina akhlak Rasulullah nang ini kainina turuti, mau menurut, makasih ya Allah. Selesai. Mereka kada pernah punya cerita. Kalau pang merasa bahwa seorang nang menjuhong ke situ kada, atau seorang nang mengarahkan kada, ini dasar anugerah Allah. Lalu kada maasi ning ini kada menurut lawan akhlak Rasulullah, ya Allah atau ya Rasulullah ampuni, nya kada paham lagi, nya kada ngerti lagi, jangan marahi ini nang jerseh seman, bukannya nama guru yang mengarasi muridnya. Tapi yang namanya guru nang penting hasil mengubah muridnya menjadi orang nang syukur, asalnya kada bersyukur. Jalan paling akhir memintakan maaf kepada Rasulullah agar orang ini dimaafkan, biarnya kada bersyukur tapi dimaafi Rasulullah, merubah juga sudah lawan keadaan murid itu ngarannya. Ya matinya terkajut tak? Maksudnya itu mati surga. Jadi jinya sekalinya berkat doa orang lain memintakan supaya ini orang diampuni, selesai. Pamabna amri ahli tariq fil bidayati. Nah, bermula pondasi urusan orang yang menuju Allah. Waktu inya permulaan memulai hatinya tadi berjalan menuju Allah, apa? Alal firar minal khalqi,
mereka berjauh dahulu dari yang namanya kisah makhluk. Inya anu jinya bila bakerubut makhluk ni tehilap-hilap kena. Danu minta dipuji, danu minta disanjung. Nangaran ta biasa panglawan makhluk. Iya, nang lalu ada nang bahalwat ke gunung. Ada nang bahalwat ke kamar. Ada nang bahalwat di ketiak bini. Saya patuyulah. Inya kada tapi mendapati makhluk lagi. Hah? Di kamar bini nang menjulungi nasi makanan. Mun dimakan mun kada-kada. Hah? Berusaha untuk tidak dengan makhluk berurusan. Mencoba begamat asal nih makhluk aja minta disanjung, minta dipuji, macam-macam jadi bang berhilang supaya apa? Membujurakan hati yang asalnya asyik dengan makhluk. Wal infiradi bil malikil haqqi, dan bertunggal awak dan hati dengan Allah yang bernama Al-Malikul Haq. Ya nang lalu di kamar astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Tuhan jadi pendirinya nih. Astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Orang sudah kededa. Dirinya lah musuhnya. Dirinya lah penghalangnya. Apa? Dijaganya benar, jangan timbul. Itu aja sebutin. Inya duduk di kamar ini jangan timbul aja. Jadi astagfirullah, astagfirullah. Ada gretek. Nyawa inilah betobat. Lain kisah unda. Unda kada bisi kisah. Mengaji Quran. Inilah semalam pina pengoler mengaji Quran. Ini pina harap mengaji Quran. Lain kisah unda. Itu jadi jaganya. Siang, malam, pagi, sore. Jangan menimbulkan kisah diri. Itu aja. Putarnya terus sampai Tuhan kena batajalli. Nang bujur baik unda ya Tuhan. Nang bujur sempurna unda. Rasa itu hadir dalam hatinya. Lalunya menjanaki kisah orang, melihati kisah orang, diawak kisah orang. Jadi medi sudah, medi tahulah medi. Medi itu apa? Jadi lah. Jadi medi jadi apa ya? Pokoknya sempurna itu aja. Medi. Ya medi. Itu guru seman duduk di sarwan ya kalau duduk tulisan di bawah sini Muhammad terus ditulis tangan bergerak terus Muhammad ini jenang diitisi itu jenang dicengangi kena lawan arwah guru kayak pajai medi juga genah juga kan sudah genah itu aja ayo kena datang ujian apa beli lihat orangnya di kamar tapi melihat nang di luar kamar. Kenapa? Ada CCTV. Merasa ada? Siapa nang hebat? Allah. Ya almarhum guru lewat di pohon-pohon bepandir. Ulun sagan ini ya wali Allah. Menjaga hati ini bukan kelebihan seorang. Sir ya Muhammad. Terus berjalan. Ceritamu bukan berakhir di sini. Ini cerita orang. Terus lagi. Jalan terus. Kena bertamu pohon beri salam, bertamu batu beri salam bepada wahai wali Allah batu ulun ni batu sagan neng ini. Jadi bila bubuhan wali itu melihat batu, oh ni sagan neng ini, oh ni sagan neng ini, oh ni bila lapar jual payo kawa menutupi.
Ada batu tuh inya nang mepadah, inya nang mepadah. Jadi kada nang belajar ilmu pembatuan. Ada inya nang mepadah, jadi inya ulun segan ini jinya. Besi pulang ulun segan ini segan ini jinya. Inya nang mepadah. Ini ujian. Nabi dilihatakan surga, Nabi dilihatakan neraka, Nabi dilihatakan alam semesta. Sir ya Muhammad. Terus ini bukan yang kau inginkan. Tujuanmu adalah aku, katanya. Terus sampai kepada hadrah tashhadu fiha dzat lidzat wa tatalaqqa awatifar rahmat. Pemulaan langkah, jangan memandang kisah diri. Jadi apakah dibaca? Lalu bagusnya salawat. Salawat aja. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Jadi turun ke masjid, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Asa ada harap di hati nih. Unda nih ibadat bungolinya aja kita. Lain kasa unda. Jadi seorang nih perang dulu memamai diri. Karena memang biasanya seorang kayak itu. Jadi diobati ya dulu. Nah, santai aja. Mucil juga, masih mucil. Ya nambah luat. Proses. Jak orang garing napa tuh ngarannya di ruang icu. Di ruang icu ngarannya. Orang garing. Nah, insyaallah. Syed Amin Kutubi khalwat. Hah? Ya. Di kamar. Ada di hutan. Mungkin kada tuntung kada keluar dari hutan. Kan ada kita nuruti kada berguru nih. Berpikir seroanan. Hendak melihat Allah. Kada ada gurunya. Masuk ke hutan. Kada ada guru. Lalu berzikir. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Timbul rasa mulai dekat dengan Allah. La ilaha illallah. Asa tenang hati. Wah. Tapi satu yang kada kau dibuang, semua itu kelebihan diri. Ini orang kada berguru. Seorang jinya nangharat. Han petiha. Lalu bulik dari hutan. Begamis bebulang. Mengaku harap di dalam rasa. Inilah ujub nang kada terasa. Kenapa? Kada berguru. Kalau ada guru, kada ada lagi kisahnya. Nang ada kisah guru, lalu kada ujub. Salawat aja bacikan. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Jadi karena ini yang bubuhan kantor begawi di kantor, nang bubuhan bedagang begawi di toko, nang bubuhan behuma begawi di mana? Di perumahan. Jadi masing-masing aja melihat orang. Nah, masing-masing aja melihat orang. Lalu datang pujian situlah menyebut rumah aja banihnya bagus-bagus, senyum aja. Senyum aja. Mbah. Umpat juga tuh memuji orang. Itu tuh senyumnya tuh senyum penuh arti. Napa senyumnya berarti empat juga memuji orang di dalam hati. Orang memuji seorang, empat juga memuji nang berhak dipuji. Setidak-tidaknya lalu jujur, alhamdulillah. Mudahan-mudahanlah kita nang anuman-anuman ini nakal habis wa kitma apalagi wa ikhfa apa wal infiradi bil malikil haqqi. Satu, mereka kurang bergaul, menyendiri beribadat kepada Allah. Wa ikhfa'il a'mal, kalau ada orang kada ditampayakan amal. Karena mereka itu merasa undani pamulaan. Jadi belajar bersepeda ini di padang sunyi dulu. Kada kawa di padang orang banyak. Karena undani pamulaan. Unda harus bujur-bujur latihan. Kenapa? Karena unda orang hanya menuju Allah. Lain orang lawas itu di padang macet gen. Nges. Sampai seorang tek dagoy. Karena harus ikhfa'il a'mal, sembunyikan amal, berdiam. Wa kitmanil ahwal,
dan menyembunyikan akan amalan hati. Karena pina kada terlihat orang baik, tapi inya memang sengaja menyembunyikan itu semua. Lifanaihim, karena tahqiqan lifanaihim, untuk membujurakan bahwa mereka kada ada kisah. Itu nang jadi menyembunyikan. Jadi kada bekesah ini kenapa gerang? Memantapakan nak bujur gerang mengaku kada ada kisah. Bujur gerang mengaku kada ada kisah. Mun bekesah berarti belum bujur lagi memantapakan bahwa seorang kada ada kisah. Duduk di warung santai aja ada bekesah seorang nang. Kada ya bisa. Bepadah tulak umrah 10 kali kada juga. Bepadah tulak haji 15 kali kada juga. Ikhfa'il a'nal. Dana karena memantapakan fana wa tathbitan lizuhdihim, dan supaya membujurakan pulang kada katujunya mereka dengan pujian dan yang lain dari Allah. Wa amalan ala salamati qulubihim, dan ma'amalakan mengutamakan selamat hati mereka. Wa hubban bi ikhlasi a'malihim li sayyidihim, dan karena suka mengikhlaskan amal asal Tuhan tahu aja apa juga bakesah ke orang lain. Allah hingga orang menganggap itu orang biasa, kata wali. Nah, ada kita nang biasa mengaku wali, henteu paling kalah. Hatta idza tamakkana al-yaqinu wallahu a'lam bis-shawab. Afdalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, illallah, la ilaha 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 illallah, sayyiduna Muhammadur Rasulullah. Subhanallah wa bihamdihi, subhanallah wa bihamdihi, subhanallah, subhanallah wa bihamdihi, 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 subhanallah ya Allah, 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 ya latifan lil ibad, untum bina wasqil bina, warhamna ibadaka ya jalal, qawla al-tabarun wal fasad, ya latifan. Amin. Wasqilna warham ibadaka ya jalal, nas'al bi-taha wal ibad ahli as-sarair wal mizan wa haqqi tanzil al-jawab, tuhyi al-bilad ma'a al-ibad, ya latifan.
قبل التبرم عبدك ببابك لطيف ومن عذابك خايف وبفنائك وكيف يرجوك تدرك بالمراد يا ذا الجلال والكرام نسألك ترحم من جرام وامحو الكبائر والنمام وافتح لنا باب السداد يا لطيف فعن العباد الله يا ربي وارحم ضعفنا ووسع العيش لنا ولا تؤاخي من جنى إنك لطيف بالعباد يا لطيف واسق البلاد وارحم عبيدك يا جواد قبل التبرم يا أهل بيت المصطفى يا أهل الكرم وأهل الوفاء غيثوا عبادا قد هفا حائر مضيع للمعاد يا قلت بنا واسقم بنا وارحم عبيدك قبل التبرم فداركوه بالثبات وأسعدوه قبل الممات بخير عيش في الحياة وحسن خاتم مستجاب يا رسول الله يا حبيب الله يا حسن اسق البلاد وارحم عبيدك يا جواد قبل التبرم ثم الصلاة على الرسول خير الأنام أبي البتول ملاح برق في الفصول والآل والصاحب الجياد يا لطيف
أوصل واهد وتقبل ثواب ما عملنا من الخير بفضل إلى أرواح جميع المؤمنين والمسلمين والمسلمات صلى الله على رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله وأرواح مشايخنا ومعلمنا ووالدينا وأمهاتنا وإخواننا وأخواتنا وقراباتنا وأصحابنا وجيراننا أجمعين لا رب الزائر ولا ذاكر لهم دعا بهم بأسمائهم خصوصا إلى أرواح المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين أوصل اللهم ثواب ذلك من إلينا واجعلنا جعلناكم من النار وأذلكم من النار وشراء لكم من النار وعتقا لكم من النار ونجاة لكم من النار برحمتك يا عزيز غفر رب العالمين واغفر لنا ولهم وارحمنا وإياهم مغفرة ورحمة من عندك إنك أنت الغفور الرحيم وادخلنا وإياهم الجنة بغير حساب وادخلنا وإياهم الجنة بغير حساب وادخلنا وإياهم الجنة بغير حساب وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم بفضل سبحان رب العزة عما يصفون سلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين ما شاء الله.